Tuhan Dibata Bapa kami si erkuasa si ringan i bas Surga. I bas erpagi-pagi si la pas enda, o Tuhan, reh kami ersembah, ngataken bujur ku adepen-Ndu. I bas erpagi-pagi si la pas enda ate kami kemuliaken Kam, alu erbahan kebaktian i bas rumah perpulungen. Bapa, jenda toto kami man baNdu e me kerna kerina si muat bagin i bas kebaktian enda. Kam Bapa si mereken gegeh man bana, gelah banci kari dahiken dahin enda alu tutus, gelah banci kari mehuli kerina perdalan kebaktian enda. Terlebih jenda, o Tuhan, ertoto khusus kami man baNdu, e me kerna kemahenNdu, pertua kami ras diaken kami si sentisik nari baba kebaktian enda. Kuasai Kam ia, bereken gegeh man bana, gelah banci kari dahin enda idahikenna alu mehuli. Terlebih diaken kami si nehken kataNdu. Bereken gegeh ras kepentaren pe gelah ngasup kari ia petangkas kataNdu man kami kerina. Gelah kataNdu e tuhu-tuhu banci ergegeh, gelah megegeh kami kerina ngalaken situasi Covid, gelah menang kami, Bapa, terpuji Kam. Enda toto kami, sehken kami baNdu bas gelar Jesus Kristus, kami ertoto ku Kam. Amin. Kata penaruh ku bas kebaktin. Minggu enda igelari Minggu Letare, e me Minggu Pasion si pelimaken, si ertina teridahlah. I ja i bas minggu enda kita kerina ibabai guna nginget ras ngidah uga Tuhan Jesus Kristus enggo ngenanami kiniseran i bas Ia erbahan si mehuli, i bas Ia ngelawan si jahat, i bas Ia mbela kegeluhen manusia, i bas Ia mbabai ras ngajari manusia ku bas geluh si mehuli. E maka kalak si ngikutken Ia genduari idilo guna ras Ia ngenanami kiniseran i bas ndalanken si mehuli. Jesus kap terang doni enda. E maka kita selaku anak-anak terang iajuk guna ncidahken sinalsal terang e i bas kerina dampar kegeluhenta, gelah arah si e terpuji gelar Dibata Bapanta i Surga. Marilah kita ersikap guna ndahi Tuhanta, alu nggejapken uga belinna kekelengenNa nandangi kegeluhen si dem alu kekurangen, gelah kita ngasup ngataken bujur i bas kai pe si ibereken Tuhan man banta. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 213, siendeken ayat 1 ras si peduaken, ipandu organis ras song leaderta. bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Lias ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Padan si Kubahan tuhu, janah la mobah-obah. I bas gelarKu jine Aku ersumpah, kerina manusia i lebengKu pagi erjimpuh, janah ersumpah maka rasa lalap tutus atena nembah. Erpalasken Jesaya 45 ayat 23. Mari radu ras kita muji Tuhan alu sibuka Kitab Ende-endenta nomor 424 ayat 1 ras 2 siendeken. Puji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi, kawali kami nin, segerala terus pastor Tuhan. Sangap kap kalak si ermalu-malu e, ade tuah rasa kenangen e. Sangap kap kalak si ermalu-malu e, ade tuah rasa kenangen e. Mata saudara tetap si man puji, menyesatlah Tuhan man bana min. Tetapi Ia si perdiateken kita min. Selangna man banta la erkeri. Sangap kap kalak si ermalu-malu e, aten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ermalu-malu e, aten tuah ras kesenangen pe. Perpulungen kundul kam kerina. Pengakun kerna kekoten i bas kegeluhen. O Tuhan, nehenlah kami anak-anakNdu si kote, dingen dem salu kekurangen ras kelepaken. Situhuna la kami metunggung i lebe-lebeNdu, sebab Kam kap Bapa si dem alu kebadian, kekelengen ras kuasa. E maka tuhu-tuhu ngaku kami, Tuhan, kalak perdosa kap kami. Si Tuhan, i bas kegeluhen kami, rusur kami la nginget uga belinna perkuah ateNdu si nggit ngenanami kiniseran gancih kami. Uga belinna kekelengenNdu si nampati i bas perbeben kami, subuk i bas sakit, pendahin kami, perbeliten, ras i bas kai pe saja si jadi i bas kegeluhen kami. Rusur kami nalahken Kam i bas kegeluhen kami. Tuhan, sasapkenlah dosa kami. Rusur kami la ngukuri ise kami i lebe-lebeNdu. Rusur kami erpengakap maka belinen kami asangken Kam. Arah kata ras lagu langkah kami icurnaken kami gelarNdu, Tuhan. Arah mata si arusna ipake kami guna ngenehen kemulian ras kekelengenNdu, rusuren ipake kami guna ngenen si la mehuli i bas kegeluhen kami. Alu babah si arusna ipake kami guna muji ras permuliaken gelarNdu, rusuren ipake kami guna ngeranaken si la mehuli, cakap sumpah si nakiti pusuh teman kami, terlebih-lebih Kam, o Tuhan. Arah tan si arusna ipake kami guna nampati kalak si ikelewet kami ras ndahiken si ngena ateNdu, rusuren ipake kami guna njemak ras ngelakoken si la ngena ateNdu. Arah nahe si arusna ipake kami guna erdalan i bas kebujurenNdu, rusur ipake kami guna nilah i bas kebenaren ras mabai kami ku dalan si la mehuli si dem alu kinilabujuren. O Tuhan, tuhu-tuhu ngaku kami maka geluh kami megati enggo ndauh i adepenNdu nari. Mari sipindo gegeh idur Dibata nari, arah Kitab Ende-endenta nomor 176 ayat si peteluken saja. Padan Dibata man kalak si ngakuken dosana. Bahan maka pusuhndu si gettem cidahken atendu ceda. Adi uisndu saja ngenca icaingkenndu, la kap bias. Jeralah kempak Tuhan Dibatandu. Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persaber, janah tetap icikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu, la kam ihukumNa. Erpalasken Joel 2 ayat 13. Meriah ukurta sebab ialemi Tuhan kerina dosa ras kelepakenta dingen ibereNa gegeh si mbaru man banta, e maka sipuji Ia tole arah Kitab Ende-endenta nomor 269 ayat 1 ras 2. ndilo guna ikut i bas kiniseran Tuhan Jesus. Ngaloi Jesus nina, "Kukataken pe man bandu, maka ise pe si nadingken rumahna, seninana ntah keluargana, nandena ntah bapana, anak-anakna ntah jumana, erkite-kiteken Aku dingen erkite-kiteken Berita Si Meriah, genduari e pe ialokenna buen asa si ndai, ialokenna 100 kali lipat, rumah, senina, turang, nande, bapa, anak ras juma, aminna gia mesera akapna erkiteken iayak-ayak kalak, janah ialokenna pepagi kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin." Erpalasken Markus 10 ayat 29 seh 30. Si jadi gegehta guna ikut i bas kiniseran Tuhanta Jesus, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 183 ayat 1 ras 2. Perpulungen, kundul kam kerina. Gundari enggo seh kita paksana ngoge Kata Dibata bagian si pemena, si buat ibahan Bilangen 21 ayat 4 seh 9. Ogenta Bilangen 21 ayat 4 seh 9. Katana bagenda nina, "Nipe si ibahan i bas tembaga nari. Berkat bangsa Israel i Deleng Hor nari arah dalan si ku Teluk Akaba, gelah banci isilahina daerah Edom. Tapi i tengah perdalanen bangsa e enggo lanai sabar, janah pengeranana pe enggo nimbak Dibata ras nimbak Musa. Jungut-jungut ia nina, 'Engkai maka ibaba kam kami ndarat i Mesir nari, gelah mate i bas gurun pasir enda? I jenda la lit si man pangan, la lit lau. Enggo leja kami man pangan si la rorat enda.' E maka isuruh Tuhan nipe si erbisa ku tengah-tengah bangsa e, itagutina bangsa Israel, e maka nterem mate ibahanna. Reh bangsa e ndahi Musa nina, 'Erdosa kami asum kami nimbak Tuhan ras nimbak kam. Genduari ertotolah man Tuhan gelah ipedauhNa nipe enda i bas kami nari.' E maka ertoto Musa guna bangsa e. Kenca bage isuruh Tuhan gelah ibahan Musa sada nipe i bas tembaga nari guna itamaken i das sada galah, gelah ise si enggo itagut nipe e banci ipernehenna ku je maka malem ia. E maka ibahan Musa sada nipe i bas tembaga nari, jenari itamakenna i bas galah. Ise si enggo itagut nipe e, ipernehenna nipe tembaga e, jenari malem ia minter." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Ertoto kita. Iangkat kami puji-pujin kami si meganjangna man bandu, Bapa kami si ni Surga. Erkiteken igejap kami keleng ate Tuhan la erleka i bas kami nari. Tep-tep wari igejapken kami i bas kami nggeluhken geluh kami, seh i bas minggu si sendah. Ipeatankenndu denga kami lako bengket ku rumahndu si badia enda. Sada ngenca pengarapen kami, Tuhan, jumpa ras Kam arah katandu si kentisik nari ialoken kami. E maka rehlah Kam, Tuhan. Kuasaindu pusuh peraten kami, kuasaindu pe rumahndu enda. Gelah tuhu-tuhu katandu e banci ialoken kami, jenari la ate kami jadi tegun si megi-megi ngenca, tapi ate kami jadi pelaku firmanndu. Gelah alu bage tangkas kal sura-surandu i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Khususna man serayanndu si la lit gegeh ras kengasupenna, seakatan ngandalken gegeh kuasa Kesah Si Badia, si ngurapi kemahenndu, si masu-masu persikapenna, gelah kai si nisehken kemahenndu payo bagi sura-surandu. Mekuah atendu, Bapa, aloken kami i bas kerina keterbatasen kami, sebab reh kami ngendesken pertoton kami enda arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Turang ras senina, minggu si sendah, minggu si igelari Minggu Letare, pengogen si peduaken i bas minggu si sendah ibuat i bas Epesus 2 ayat 1 seh 10. Padan si mbaru adi seri cetaken bukunta halaman 343. Ras-ras kita ngogesa, aku erban sorana. Epesus 2 ayat 1 seh 10 katana bagenda. I bas kematen nari ku kegeluhen. I bas paksa si lewat erkiteken salahndu ras dosa-dosandu, mate pertendinndu. Paksa si e nai iikutkenndu kebiasan doni si jahat. Ikutkenndu pemimpin penguasa-penguasa si lit i bas awang-awang, e me kesah si genduari erdahin i bas kalak si la nggit erkemalangen man Dibata. Situhuna kita pe nai bali nge ras kalak enda. Kita nai nggeluh rikutken sura-suranta saja janah sidalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta. Sue ras biakta kita pe bali ras kalak si deban, patut nge nanami pernembeh ate Dibata. Tapi perkuah ate Dibata la ersibar, janah mbelin kal keleng ateNa man banta. Seh maka asum kita mate i bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Kristus. Erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. I bas persadanta ras Kristus Yesus, ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulNa kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Si enda ibahan Dibata gelah seh rasa lalap icidahkenNa kiniulinNa si lanai kelanglang belinna. E me lias ateNa man banta i bas Kristus Yesus. Sabap erkiteken lias ate Dibata nge maka kam si enggo terkelin, erkiteken tek kam man Kristus, Labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Yesus. IjadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Turang ras senina, syalom man banta kerina. Mejuah-juah. Meriah ukurta, iatanken Tuhan denga kita minggu si sendah, guna banci reh ku rumahNa si badia enda. Tema sebelang-belang GBKP enggo iaturken e me nina, "Icidahken Dibata lias ateNa." Ya. Icidahken Dibata lias ateNa. Secara gamblang, tema enda labo mesera ngangkaisa. Masalahna, apakah pengakunta kerna tema enda, icidahken Dibata lias ateNa, enggo me lit ku bas responta terhadap tema enda, adi enggo sialoken misalna, lias ate Dibata si bage belinna man banta kerina anak-anakNa. Penungkunen man banta, teridah nge kegeluhenta selama enda bagi kalak si enggo ngaloken lias ate Tuhan e? Ntah kin kadang-kadang hanya cakap ngenca, "Aku enggo kualoken lias ate Dibata e," tapi perbahanenta la sejalan. Enda perlu sirenungken bapa nande turang ras senina, rikutken temanta sendah. Minggu Letare, e me Minggu Pasion si pelimaken. Dua kali nari kari kita erminggu, enggo masuk kita ku bas Paskah. Pitu kali kita ndalani minggu-minggu Pasion, minggu-minggu kiniseran Yesus. Si ertina e mekapken Minggu Letare adalah teridahlah. Uga banci sigejap Dibata nge si erbanca kita banci ngidah keselamaten si baba Yesus ku doni enda? Si ertina kita erkiniteken man Yesus labo perbahan beluhta, tapi erkiteken perbahanen ras perkuah ate Dibata man banta. Ndai pe enggo ikatakenna bas pengogenta. La lit gunana kita muji bana nina. Sebab kai? Kerina e adalah perkuah ate Dibata man banta. Ibuka Dibata pusuhta guna ngidah lias ate Dibata arah kerehenNa ku doni enda i bas Yesus Kristus. I bas Yesus Kristus. Bapa nande turang ras senina, adi enggo sialoken ntah pe enggo sieteh uga belinna lias ate Dibata man banta, i bas kita nggeluhken geluhta, i bas kita merespon lias ate Dibata enda, harusna tindak tandukta, perdalanenta, perdalanen kegeluhenta enda seturut dengan kehendak-Nya. Nya nina e Dibata, Tuhan. Senina ras turang, i bas pengogenta si peduaken ndai i bas Epesus, e me surat Rasul Paulus man perpulungen Epesus, ya. Bagi enggo sieteh, Epesus e me sada kota si meriah i bas jaman Paulus. Adi kota meriah, mekapndu macam-macam je lit kegeluhen e, si ugapa pe lit, si murmak, si mehuli, campur je kerina. E maka ikirim Paulus me suratna ku kota Epesus enda alu tujun mpebagesi kiniteken kalak si lit i Epesus, bage pe mbue iberena pengertin nuriken kerna kai kin situhuna fungsi, kai kin situhuna makna gereja, mbages kal ituriken Rasul Paulus enda arah suratna, ya. Luar biasa, senina ras turang. Rasul Paulus bagi sidah maka suratna betul-betul selalu surat berbentuk pastoral, si erbahanca kalak si ngogesa bertumbuh imanna, ya. Bertumbuh imanna. Adina si oge i bas ayat 2 ras 3 ndai, maka i je ikatakenna, "Paksa si e nai ikutkenndu kebiasan doni si jahat, ikutkenndu pemimpin penguasa si lit i bas awang-awang," nina. Nah, situhuna kita pe bali nge ras kalak enda. Kita nggeluh rikutken sura-suranta. Sidalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta. Kita ikut i bas bagin si bage. Kubaca ndai i bas Alkitab bahasa Indonesia, idah kami lebih jelas ka, ikatakenna adi bas bahasa Indonesia nina, "Karena kamu mengikuti jalan dunia ini, mentaati penguasa kerajaan angkasa, yaitu roh yang sedang bekerja di antara orang-orang durhaka." Jadi, jelas kal jenda, ertina kita nggeluh bagi ninta ndai macam-macam bagi penduduk kota i Epesus. Ya. Kegeluhen perpulungen tupung paksa e melala ngelakoken dosa. Ngikutken kebiasaan doni, ngikutken kebiasaan-kebiasaan si jahat, ngikutken sura-sura kula, ngikutken kata hatinya. Jadi bagin pengogenta sendah bas bahan khotbahta enda, 1 seh 10 enda dibagi jadi dua. Si pertama ndai enggo isingetken uga kita jahatna, ayat 1 seh ayat 3. Tapi adi selanjutna si idah, si peduaken, enda Paulus nuriken perkuah ate Dibata. Ya. Perkuah ate Dibata i bas kita ndai enggo bengket ntah pe ikut kita menggeluti dunia yang penuh dengan kejahatan. Kai nina i bas ayat 5b? Ikatakenna i jenda, "Erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin." Erkiteken lias ate Dibata maka kam terkelin. Oleh karena kasih karunia kamu diselamatkan. Oleh karena kasih karunia kamu diselamatkan. Labo erkiteken beluhndu, labo erkiteken beluhku, tapi erkiteken kasih karunia. Uga pe melketna, uga pe merumakna, uga pe gelapna kegeluhen manusia i bas paksa si lewat. Tapi jelas i jenda ikataken Paulus, belinen kap perkuah ate Dibata, janah ngasup ngalokenca uga ia litna. Uga murmakna pe kegeluhenta sebelum sitandai Yesus. Tapi belinen kap perkuah ate Dibata, janah ngasup ngalokenca uga kita litna. Sangat menarik, bapa nande turang ras senina, cara Paulus nehken kata i bas suratna enda. Ia iturikenna lebe uga kecibal, uga melketna kegeluhen i bas ayat 1 ndai seh 3, jenari si peduaken icidahkenna perkuah ate Dibata e begitu tulus engkelengi kita. Meherga kal kita enda, turang ras senina. Mungkin saja turah penungkunenta bagenda arah kai ndai si enggo sisik-siki ndai. Adi erkiteken anugerah, ntah pe erkiteken lias ate Dibata, oleh karena kasih karunia kita iselamatken. Adi bage, la gia kita gundari nari bertobat, kai kin masalahna? Banci turah penungkunen si bage. Dalanken saja sesuai ras sura-suranta. Dalanken saja kejahaten. Kai ateta e sidalanken. Ate-ateta saja. Ya. Gua pe lit nge pagi pengampunan. Dibata adalah sumber lias ate nina ndai. Gua pe kelengina nge kita. Nandangi mate pagi je berubah kita. Nandangi mate pagi je bertobat kita. Ise metehsa katawari kita mate? Ise metehsa katawari kita idilo Dibata? Ndarat kita gereja enda nari pe la sieteh kai kejadin man banta me bage. La sieteh. Adi sanga berbuat kejahaten e lah kita kari idilo Tuhan, ku ja me kapndu kita? Sidat denga nge keselamaten e. Adi paksa nangko e kita kari je me kita idilo Tuhan, me banci. Sidat denga nge keselamaten e. Tidak. Me enggo sia-sia. E maka, kata enda labo man kalak si enggo pensiun lah ningku, sebab megati kata-kata si bagenda, ia kita langa bo perlu e, lit pagi waktuna. Lit pagi waktuna, gua pe Tuhan ampunina nge kita. Lit pendapat si bage. Tapi jelas, senina ras turang, rikutken khotbahta minggu si sendah, maka la kepe bage. Harus kita mengerti, lias ate Dibata e engkelengi kita. Kai dage perlu i bas kita? Kesetiaan. Ya. Setia sampai akhir. Setia sampai akhir i bas erkiniteken. Jadi erkiniteken enda labo banci njulmit. Tupung paksa meriah ukurta, ngasup kita lima kali sada wari ertoto, sada wari ertoto man Tuhan. Tapi ketika kita hidup ras sialoken si la bagi ukurta, la kita sempat ertoto pe. Runggun Sukatepu enda runggun yang paling dekat ke Sinabung. Kuakap kita adina la lit tembok si e, bas mimbar enda nari idah nge. Bage, idah. Tapi mungkin, i bas paksa gundari enda kam kerina senina turang kami si lit i bas Sukatepu enda. Bicara erupsi pe gunung ah, mungkin bas kam lanai bo kam mbiar. Enggo biasa. Enggo biasa-biasa saja. Ya, mudah-mudahan la ku jenda angin, ntah ku Kuta Kalaka. Kuta Kalaka gia la kin kak ndulik kang je mamanta, maminta, bibinta, bengkilanta, ras keluarganta. Sekalenda puji Tuhan, la ka ku Kuta Kalimbubunta, Kuta Kalaka ka nge, ku Kumunte misalna. Apakah demikian? Ertina, kita yakin dan percaya. Maka gunungta enggo 11 tahun, ya, hampir 11 tahun. Bulan 8 enda kari enggo 11 tahun, 2010 marenda meletus seh asa gundari. Tapi ula kita heran, nina pe marenda pakar. Makana Gunung Sinabung enda la seri ras gunung-gunung si deban. Dia bisa erupsi sepanjang masa. Berapa tahun, Pak, ningku aku sendiri nungkunca man ahli Gunung Sinabung, Pak Surono nai. Oh, jangan Ibu tanya berapa tahun. Bisa 10 tahun, bisa 20 tahun, bisa 30 tahun, nina. Iya, oh. Adi sihitung-hitung la kin kak ndu kiniseran nari kal nge ngenca lalap si mantang kelenta. Lanai kita semangat pe nuan kentang tah nuan kai kin gia kami jenda i Runggun Sukatepu. Tapi kai si harus silakoken? Bersahabatlah dengan Gunung Sinabung. Uga kin kataken bersahabat? Lanai bo perlu kita jungut-jungut. Pengogenta si pertama ndai, e mekapken bangsa Israel si lalap jungut-jungut man Musa. Musa si enggo ipilih Tuhan jadi pemimpinna ndarat i bas taneh perkawanen nari Mesir menuju taneh Kanaan, jungut-jungut sepanjang jalan. Engkai maka jungut-jungut? Ia mulai bosan. Bosan akan makanan yang itu-itu aja terus. E maka, senangen me ndai kak kami pe i Mesir. Lo padah min ndai kami babandu ndarat, o Musa. Latih nari kak kami bagenda, iperbudak pe kami i Mesir labo dalih. Tapi akibat jungut-jungut bangsa Israel ndai, bangsa Tuhan ndai, reh rawa Tuhan. Ibanna nipe si erbisa naguti kalak si jungut-jungut ras nterem mate. Kai si terjadi, turang ras senina? Erkiteken si e bangsa Israel ngaku ia erdosa, ngaku ia akan kesalahenna. E maka isuruh Dibata Musa erbahan nipe i bas tembaga nari sebagai simbol. Simbol. Ketika orang menatap nipe tembaga e, malem atena. Si sakit jadi malem. Ise natap nipe tembaga e, malem atena ras janji Tuhan igenepi. Enda banci sinen i bas Esekiel 33. Esekiel 33 ayat 11b, nina bagenda, nina Dibata, "Aku Tuhan si erdolat, la ukurku meriah ngidah sekalak perdosa mate. Riahen ukurku ngidahsa ia ngadi erbahan dosa gelah ia nggeluh." Riahen ukurku ngidahsa ia ngadi erbahan dosa, asangken nggeluh. Ertina, Dibata e sangat perkuah. Amin pe enggo erdosa, bangsa Israel enggo jungut-jungut ndai. Tapi ketika dia tehna kai si lakokenna e salah, ialoken Dibata ia. Bage pe kam kerina senina turang kami, khususna kam si nggeluh i sekitaren Gunung Sinabung. Bersahabat dengan gunung, lanai jungut-jungut, dalanken kegeluhenndu, pendahinndu. Gelah alu bage, tuhu-tuhu i bas kejadin si bage beratna la kita ndabuh ku bas dosa. Enda enggo ka siakap kari latih, reh ka erupsi, senuan-senuanta pe la mbuah erkiteken enggo itutupi debu, dosata ka pe nambah. Menggonokang, rejeki la dat, rejeki ndai pe enggo lewat, dosa pe tambah. Senina ras turang, janji Tuhan tetap igenepi. Maka tep-tep kalak si erdosa, enda desken i tagut nipe. Bagi ndai enggo iban Dibata man bangsa Israel. Tapi justru i je ka itambari Dibata. I je itambari Dibata, isuruhna Musa erbahan nipe i bas tembaga nari, si jadi simbol e mekapken natap ku kayu persilang Yesus. Ya. E maka lit je dua pelajaren siidah arah pengogenta si pemena ndai. Kai e? Si pertama e mekapken Israel sadar akan dosanya. Si peduaken, Musa ndalanken kai si isuruh Dibata. Selanjutna, simbol e me kerna ular tembaga menjadi simbol kalak si tek bahwa kita tetap harus memikul salib dan menatap salib bahwa Yesus Kristus enggo nggit ngasamken kesahna guna kita kerina senina ras turang. Bapa nande turang ras senina, i bas invokasio pe ndai enggo isehken man banta si awal kal invokasio si ibuat ndai i bas Jesaya 45 ayat 23, "Padan si kubahan tuhu, janah la mobah-obah. I bas gelarku jine aku ersumpah, kerina manusia i lebengku pagi erjimpuh janah ersumpah, maka rasa lalap tutus atena nembah." Enda invokasiota ndai. Janji Tuhan nuduhken uga kerna keleng atena la pernah mobah man kerina manusia. Turang ras senina, temanta si enggo ndai isehken dari awal icidahken Dibata lias atena. Icidahken Dibata lias atena, ulanai pedekah-dekah. Aloken, janah nggeluhlah i bas lias ate Dibata. Rugi kal min siakap adi ndekahsa maka sigejapken perkuah ate Dibata e. Engkai? Sebab i je ngenca lit kepastian nggeluh ras kepastian keselamaten. Kepastian keterkelinen i je ngenca lit. Masmur 32 ayat 1 ikatakenna nina, "Sangap kal kalak adi dosa-dosana ialemi, dingen salah lepakna isasapken." Kata enda rusur kal sibegi. Hampir bas kebaktian usur enda, baik i bas penutup kebaktian, bage pe rusur enda jadi pergegeh, "Sangap kal kalak adi dosa-dosana ialemi, dingen salah lepakna isasapken." La kin kak ndu e nge perayakenta erkiniteken enda? Tidak ada kita ini manusia yang sempurna. Tidak ada kita ini manusia yang tidak berdosa. Tapi i jem lias ate Dibata e menyempurnaken, ya, menyempurnaken kita, mengatanken kita, seh maka kai si ikataken ndai, "Oleh karena kasih karunia kamu diselamatkan, bukan karena kepintaranmu, bukan karena kepintaranku, bukan karena kepintaran kita, tapi karena kasih karunia." Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, arah kataNdu si isehken i bas wari si sendah. Arah tema si seh man kami, maka icidahken Dibata lias ateNa. Enda enggo gejapken kami i bas gedang-gedang kegeluhen kami, Tuhan. Erkiteken si e arusna min lanai kami jungut-jungut. Lanai perukuren kami ngenca ibaba kami, sura-sura kami rusur itonjolken kami. Tapi rikutken kiniteken kami, Tuhan. Maka Kam erjanji man kami, kami kalak perdosa, Kam mereken janji gelah igenapiNdu janjiNdu e, maka kami nggeluh pagi terkelin. Ajari kami, Tuhan, gelah kataNdu e la sekedar ibegi-begi kami saja ngenca, tapi terus ku pusuh kami, jenari ilakoken kami i bas kegeluhen kami, gelah alu bage bertumbuh iman kami. Tek kami, maka i bas waktuna Tuhan mereken keselamaten, sebab e me pengarapen kami i bas kami erkiniteken. Aloken kami, Tuhan, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus, Juru Selamat kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si dadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si nguda-nguda nari, si so ku langit, tergelar si Maria, si ngerana i Mesir, sangana pemerintah Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari dikuburken. Nusur ku doni kematen, berngi bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkunduna reh ku Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Sisehken persembahenta, Kata Dibata i bas Epesus 5 ayat 2 nina, "Geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo engkelengi kita dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mpersembahken diriNa jadi persembahen si merim, si ngena ate Dibata." Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende nomor 343 ayat 1 saja. Sope denga kita seh ku bas pertoton syafaat ras bage pe persembahenta, mari ras-ras kita lebe ertoto pribadi lepas pribadi guna ngampeken perbebenta i bas paksa enda. Sibenaken. Tek kami, Tuhan, pingko-pingko kami anak-anakNdu enggo ibegiken Kam. Erbage-bage si iangkatken kami man baNdu i bas paksa enda. Erbage-bage perbeben si lit i bas kami anak-anakNdu, Tuhan. Amin gia i bas paksa enda perbeben e langa erleka i bas kami nari, tapi adi enggo iampeken kami man baNdu, tek kal kami maka i bas Kam lit serpang luahna. Bapa, ertoto kami secara khusus kerna kerina anak-anakNdu si lit i bas runggun Sukatepu enda. Erbage-bage pendahinna i bas ia nggeluhken geluhna, i bas ia mengais rejeki guna mencukupi kegeluhenna, si mungkin dominan arah pertanian. Tapi idahndu kap, Tuhan, enggo ertahun-tahun perbeben kami erkiteken erupsi Gunung Sinabung, megati senuan-senuan kami la terperani erkiteken i jem ate iperani, i je kena abu. Tuhan, idahndu perbeben kami, idahndu perbeben anak-anakndu i bas kuta enda, khususna anak-anakndu i bas runggun Sukatepu enda. Kai pe si terjadi i bas kerina buaten kami lit, Tuhan, la erbahanca kami nundalken Kam. Tapi e bagian dari perbeben kegeluhen kami si erbahanca kami reh deherna erkiteken reh bagesna kiniteken kami man baNdu, sebab labo kepe banci kami si ngaturken kegeluhen kami, tapi Kam kepe kerina si ngaturkenca. Bapa i Surga, bage pe ertoto kami man kerina serayanNdu, teman sekerjaNdu, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pendeta ras naras, si tetap ngelai i tengah-tengah runggun enda beserta kerina suka duka. Amin gia melala perbeben i bas ngelai perpulungen, Tuhan, tapi la kurang keriahen si idatken kami. Erkiteken si e erburak-burak tetap pusuh kami. Lako banci tutus ndahiken dahin Tuhan i tengah-tengah runggun enda. Tek kami, Tuhan, maka Kam ngaturken kegeluhen serayanNdu ras kerina anak jabuna, sentudu ras sura-sura Tuhan. Bage pe man kerina si ertugas sendah, song leader, organis, bage pe kami kerina liturgis, pasu-pasu Kam kerina kami, Tuhan. Pasu-pasu Kam talenta si lit i bas kami kerina, gelah kai si ipersembahken kami arah talenta kami, kerina e melulu guna memuliaken gelarNdu saja. Ertoto pe kami man persembahen kami si enggo ndai isehken kami, pasu-pasu Kam, Tuhan, gelah tama guna dahin-dahin pelayanen khususna i tengah runggun enda secara umum i tengah-tengah GBKP enda, Tuhan. Pasu-pasu si tading i bas kami, gelah reh ngasupna kami makekenca sentudu ras si ngena ateNdu. Mekuah ateNdu, Bapa, tek kami pemindon ras pertoton kami enda ibegiken Kam, gelah alu bage meriah ukur kami, nggeluhken geluh kami, jenari tetap ipuji ras isembah kami gelarNdu, gedang-gedang kegeluhen kami, seh pagi Maranata. Arah Yesus kami reh. ngadap man bandu. Amin. Mari ras kita kerina tedis, sisehken perpadanenta man Dibata. Nina Yesus, "Aku kap terang doni. Ise si ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen, janah lanai ia erdalin i bas gelap. E maka ersinalsallah min terangta selaku kalak si tek man Yesus." Tuhan, tetap ate kami cidahken terangNdu e i bas kerina dampar kegeluhen kami, ras jadi saksi si nggeluh guna sekelewet kami. Ise si ngikut Tuhan Yesus arus kap mersan kayu persilang i bas ndalani wari-wari si ibereken Dibata. Tuhan, la kami mbiar ras erjumpa i bas mersan persilang e. Tapi tetap ate kami i bas meritaken Beru ras bujur. I bas mpeteguhi perpadanenta man Dibata, ras kita rende i bas 327, 1 ras 2. Mari ras kita erbahan pertoton Tuhan ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangi kami si jahat nari. Ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. O turang ras senina si kukelengi, tetaplah ukurta, ola mbewat-mbewat. Mejingkatlah kita rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sabap sieteh labo sea-sea dahin si dahikenta i bas Tuhan. E maka berkatlah alu mejuah-juah ras alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Tapi kenca kita ngenanami kiniseran kentisik, serta me kita ibahan Dibata si dem lias ate, si ndilo kita gelah ngenanami kemulianNa rasa lalap erkiteken persadanta ras Kristus. IpetetapNa dingen ipegegehina kita, janah iberekenNa man banta palas si nteguh. Dibata kap erkuasa seh rasa lalap. Amin. I bas pendungina kebaktianta enda, mari tole ras kita ertoto man Dibata, ertoto kita. Ersimulih kami reh ersembah, ngataken bujur ku adep-adepenNdu, o Tuhan, sabap i ja kebaktian kami enda enggo ipimpin Kam i bas penana nari seh ku bas pendungina. Janah kataNdu pe jenda enggo aloken kami. Pasu-pasu kerina kataNdu si seh man kami, o Bapa. Gelah tuhu-tuhu idah kami lias ateNdu, idah kami keleng ateNdu, si petetap ukur kami i bas kami ndalani geluh enda. Amin mbue pe tentangen kiniseran, kataNdu si gedang-gedang geluh kami, si nampati kami. Gelah menang kami, terpuji pe Kam. Bage pe jenda, Tuhan, ertoto khusus kami man baNdu, e me kerna kemahenNdu. Pertua kami si enggo mimpin kebaktian enda ras diaken kami si enggo petangkas kataNdu man kami kerina. Kawali Bapa. Dingen tetap ajari Kam ia gelah ngasup tole peperangken beritaNdu si meriah i bas tengah-tengah kami enda. Bage pe pasu-pasu Kam kerina pendahinna. Kam Bapa si ncukupi keperlun geluhna, gelah malem atena i bas ia ndahiken dahinNdu, ras erkiniteken man baNdu seh gedang-gedang geluhna. Bage pe Tuhan, isik nari ate kami si ramuh i bas rumah pertoton enda nari. Ntah ku ja perdalan kami, Kam si ngkawali kami, gelah malem ate kami i bas mentasi wari terangNdu i bas wari si sendah enda. Bujur Bapa, alemi kerina salah dosa kami, gelah metunggung pertoton kami enda sehken kami man baNdu. I bas gelar Jesus Kristus kami reh ertoto ku Kam. Amin.